Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti Dyuku Arem hori a stinga di ben de na ede fu meki skowtu makandra nanga bisnis, dati wani taki particulier safety security wroko pe luku wi te neti nanga dei, bika soleki fa presidenti Chandrikapersad Santokhi ferteri na DNA, na a fersi disi ben aka son sma na den gorogoro taki na skowtu nomo mu luku safety fu kondre nanga pipel. Dati meki te solanga ministeria fu skowtu afersi hori a stinga di ben abi na ede. Ambasadoro fu Torku kondre Namibia, Colombia nanga Dominicaanse Republiek pristeri den brifi ini nen fu den kondre langa gi presidenti Chandrikapersad Santokhi. Wan dei a baka dan den ambasadoro fu Oostenrijk, Vietnam, Angola nanga Servië sosrefi na presidenti paleis Guyana go pristeri den brifi na ini nen fu den kondre. OW ministeria Openbare Werken e pusu a doro panya a boskopu taki 2022 a yari di e kon pasi e go meki mindri foto Paramaribo e go kisi wan facelift, den granlanti kantoro oso e go renoveer, moro srefi den project di de na wi baka di kaba, soleki a bagger fu den gotro nanga moro srefi ministri e dyaranti taki ini den 5 nanga 10 yari di e kon de moni e go dompu na ini ontwateringswerken. Tai hori, 2022 e sori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.